כ'האב געטראפן דעם איד, דעם וואך א איד, א חסד member. פאר די וואס ווייסט נישט, יא, ס'דא א זאך וואס הייסט חסד, חסד איז אינגעלייט וואס געבן אוועק שלא על מנת לקבל פרס זייער צייט און זייער קאר צו פירן חולים און משמשיהם אין שפיטעלער. זאל זיך נישט מאכן מיט קיין שום אידיש קינד, אבער מאכט זיך אמאל א חולה אין שפיטאל, ער דארף האבן א ride אין שפיטאל אדער אהין אדער צוריק און זיינע זיין משפחה דארף א ride און חסד ס'איז ממש דאס איז מען קען זיי רופן נישט מלאכי עליון מלאכי תחתון יא מלאכים אויף דער וועלט אויף דער וועלט דרייען זיך ארום ממש אינגעלייט מלאכים'לעך וואס נעמען און טראגן איך האב זוכה געווען שוין אפאר מאל צו רעדן פאר זיי סיי אין בארא פארק סיי אין וויליאמסבורג סיי אין מאנסי אפאר פלעצער און איך געדענק ביי איינמאל ביי די בארא פארקער חסד dinner האב איך אביסל מסביר געווען דארטן פאר די וואלונטירן, אז אמאל מאכט זיך מען פילט אז יענער נעמט פון דיך advantage, ווייסט כ'מיין יענער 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 רייט אויף דיר, ס'איז נישט ממש בקיצור איינמאל דו ביסט שוין דא נעמט ער אויף דיר מער advantage, בקיצור דו ווערסט אויסגענוצט פון יענעם, זאל מען וויסן אונז קען מען קיינמאל נישט וויסן יענעמ'ס מצב, דו ווייסט נישט וויפיל יענער האט אפגעשמאכטעט אין שפיטאל, דו ווייסט נישט וואס ער מאכט מיט, מ'דארף קענען אלעמאל נאכקוקן און בקיצור. זאגט מיר דער חסד driver אז זייט יענע דרשה, איך האב גראדע פארציילט דעמאלטס א episode וואס איז טאקע געשען, האט ער געזאגט ער האט עס ממש מקבל געווען, קיינמאל נישט קיינמאל נישט דן זיין אפילו ער ווערט אסאך מאל ממש ער פילט אסאך מאל ער ווערט abused ווייסט מען, שלעפט אים מען טראגט אים אהין מען טראגט אים אהער, עס איז נישט קיין גרינגע מעשה, עס איז נישט סתם מען גייט נישט מען נעמט די מענטש מען קומט צוריק, עס איז כל מיני, נישט אריינגיין אין כל מיני זאכן, ער האט אלעמאל געזוכט אין זיין קאפ ווי ער קען דן זיין קיין כף זכות, מסתמא יענער איז אזוי, מסתמא יענער פאר דעם, זאגט א מעשה געהאט נישט לאנג צוריק, נישט לאנג צוריק, האט ער געהאט א מעשה, דער dispatcher פון חסד האט אים אנגעטראגן א call איינס אזייגער ביינאכט אויפצופיקן א מענטש, נישט נישט קיין חולה, א געזונטער מענטש, אבער איינער פון פון מאונט סיני האספיטאל אין מאנהעטן, צוריק קומען דא קיין בארא פארק. שוין. איינס ביינאכט. okay. ער האלט נאך א גאנצע טאג'ס ארבעט, און ער פארט נאך ארום פאר חסד ביינאכט אויכעט, ער פארט אהין פארט אהער. ער געט א קוק אויף זיין וועיז, מאכט ער א חשבון, ער האט שוין געהאט געענדיגט א געוויסע ride אין מאנהעטן, ער קען זיין אין מאונט סיני צוועלף דרייסיג, צוועלף דרייסיג קען ער דארטן זיין. נו, צוועלף דרייסיג דארטן צו זיין, דארף ער יעצט זיצן א האלבע שעה און חלומ'ען און קלאצן ביז איינס אזייגער. ס'איז א שאד, ער קען דאך שוין זיין אינדערהיים, ער קען אנהייבן די נאכט אביסל פריער, גיין שלאפן פריער, און אויפשטיין מארגן פרי און גיין דאווענען, זיין א מענטש צומארגנס. האט ער געמאכט א חשבון, א מענטש וואס דארף אהיימגיין איינס אזייגער, דארף נישט אהיימגיין איינס אזייגער, קען אהיימגיין נאך צוועלף דרייסיג אויך, די האסט נישט דא, ס'נישט דא קיין דאקטער וואס גייט אים, וואס גייט זעהן, גייט עפעס א טע, קיין test גייט נישט געשעהן צוועלף דרייסיג ביינאכט. האט ער גערופן יענעם און אים געזאגט הער מיך אויס, איך בין דער חסד driver וואס מ'האט מיך באשטעלט פאר דיר איינס אזייגער, טו מיר א טובה, מאך עס צוועלף דרייסיג אויב ס'איז שייך. זאגט ער ניין, צוועלף דרייסיג איז צו פרי פאר אים, איינס. שוין איינס, וועט מען שוין מוזן טרעפן א צווייטן driver פאר דיר, איך וועל נישט קענען, איך פאר צוריק אויף בארא פארק. שוין, און ער פארט טאקע צוריק. האט מודיע געווען איינס איז צו שפעט פאר אים, מ'קען נישט סתם זיצן א האלבע שעה, ס'איז א שאד, ס'איז צוועלף דרייסיג איז צוועלף דרייסיג. שוין. ער איז אויפן וועג צוריק פארנדיג, דערווייל יענע אינגערמאן רופט אריין צוריק, ער זאגט אים הער מיך אויס, א קוואדער צו איינס איז אויך גוט, א קוואדער צו איינס, שוין. okay, לאמיר זען וואס איך קען טון. ער זאגט מיר, ווייסט, ער האט געפילט דעמאלטס אזוי, דאס איז נישט סתם ego, ווייסט וואס איך מיין? אז דו דארפסט נישט איינסער, און דו קענסט א קוואדער צו איינס קענסטו אויך האלב איינס, יא קענסט אויך צוועלף דרייסיג, מאכסט מיר משוגע, אלא מאי אנדערע ווערטער איז אזוי, ער האט געמאכט א חשבון יענע אינגערמאן אז איינס אזייגער ווער ווייסט ער טאר מען ride איינס אזייגער, איז צוביסלעך גייט ער צוריק ארויס בעקן און זאגן צוועלף דרייסיג, אויב ס'פאסט נישט צו זאגן צוועלף דרייסיג, פארוואס איך וועל זיין יענעם שמאטע, יענער געוואלט צוועלף דרייסיג וועל איך מיך צושטעלן צוועלף דרייסיג צו אים, איך לאז נאך א פערטל שעה לאז איך נאך א קוואדער צו אים, ער געפילט אזוי, ער זאגט מיר איך האב באמת איך האב דעמאלטס געפילט זייער אויסגענוצט. דאס איז שוין רשעות. דאס האט נישט קיין הסבר אין די וועלט. ס'איז סתם נישט איינס איז קוואדער צו איינס. מאך נישט משוגע. שוין. אבער האט מחליט געווען, מען מאכט צו די מויל, מען מאכט א בואי בשלום, מען איז שוין געווען גאנץ טיף אריין אין די וועג שוין כמעט אין בארא פארק. ער פארט צוריק. ער פארט צוריק, ער גייט צו קיין מאנהעטן און ער גייט אויפפיקן דעם איד. ער זאגט מיר, פרעג מיר נישט פארוואס, אבער די מציאות איז איך האב איך בין שוין געפארן קיין מאונט סיני ווער ווייסט וויפיל מאל, לעצטע ווער ווייסט וויפיל יאר האב איך שוין גענומען אזויפיל מענטשן, איך האב נאך קיינמאל נישט געהאט אז ווען איך פאר אויפן highway, יא איך פאר אויף די FDR אדער אויף די ווי הייסט די וועסט סייד, זאל איך פארפאסן מיין exit, איך איך אלעמאל כאפ איך, פרעג מיר נישט פארוואס, איך האב מיך דעמאלטס פאר'חלומ'ט און פארפאסט די exit, איך בין געפארן ווייטער. אזוי האט זיך אויסגעשטעלט אז ביז איך בין צוריקגעקומען ביז איך האב מיך געדרייט מיט די טרעפיק, יא מאנהעטן איז דא טרעפיק פֿיר און צוואַנציק שעה נישט קיין חילוק ווען, בעיקר ביינאכט, בייטאג איז אויך דא אביסל טרעפיק, בקיצור איז אויפן וועג צוריק בין איך שוין אנגעקומען ממש צוויי מינוט צו איינס, so ס'איז ממש געווען אזוי, איך האב באמת געפילט ווי א שמאטע דעמאלטס, איך האב געוואלט צוועלף דרייסיג, איך האב שוין געטון א טובה, איך האב מיך שוין אויסגעדרייט פאר אים, און איך האב פארפאסט א exit. בקיצור יא ס'איז אסאך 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 רצונות געשען דעמאלטס ווען נישט געלונגען די גאנצע מעשה. און איך בין דארט אפאר מינוט פאר איינס און די אינגערמאן קומט אריין. שוין, און זאגט ער איך געב מיך א רוף אן צו די אינגערמאן, נו, פארפאלן, ס'איז דיר געלונגען, הא? האסט געוואלט איינסע און ס'איז געווען איינסע. רופט צו די אינגערמאן, יא, געב א קוק, ס'איז ממש השגחה פרטית, השגחה פרטית. און איך וויל אים געבן א באקס אין פנים, השגחה פרטית זאגסטו מיר? האסט נישט געקענט צושטימען נארמאלע מענטשן אלע דריי, דו מישסט דאך אריין די השגחה פרטית איז נאך אויך שולדיג יעצט, יא? פלוצלינג די אינגערמאן זאגט, לאמיר דיר זאגן די מעשה. יעצט איך איך פיל זייער שלעכט, איך האב נישט ליב ווען א אינגערמאן פארציילט מיר א מעשה, איך בין סך הכל א חסד דרייווער, איך נעם מענטשן אהין צוריק, אבער ווען די אינגערמאן זאגט, זאגט ער, דו הער מיך אויס, איך האב געהאט א קינד, און איך ווארט שוין פאר די ברית פאר דעם קינד שוין 11 וואכן, 11 וואכן, דאס מיינט דער קינד איז אין שפיטאל פון ווען ער איז געבוירן, און איך האב לא יום ולא לילה, זאגט די אינגערמאן, איך בין דארט מיט אים א גאנצע צייט אין שפיטאל, מיט מיט אים, מיט מיין רעבעצן, און בקיצור, און דו פארשטייסט, איך האב נאך אפאר קינדער אינדערהיים אויכעט. יא איז מיט בעיביסיטינג יא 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 ס'איז לא יום ולא לילה. דער אייבערשטער געהאלפן די דאקטער האט געזאגט אז מארגן פרייטאג וועט לכאורה די קינד קענען אהיים קומען. גאנץ שפעט, שוין זיין פרייטאג אזוי נאכמיטאג, אבער די קינד עט קענען אהיים קומען. און דאס מיינט אז אויב די קינד וועט אהיים קומען פרייטאג נאכמיטאג וועט מען ממש פאר שבת נאך קענען מאכן א ברית. יעצט על צד אז די אייבערשטער וועט העלפן ס'וועט טאקע אזוי זיין, די קינד וועט טאקע אהיים קומען פרייטאג, איז דאך יעצט דאנערשטאג נאכט זיין וואכנאכט, און איך האב געהאט א מנהג ביי אלע מיינע קינדער צו זיין אויף א גאנצע נאכט ביי די וואכנאכט זיצן און זאגן תהלים און לערנען ביים קינד ביים קינד אין שטוב, יעצט אבער דער קינד איז דאך אין שפיטאל, האב איך נישט וואס צו זיין אין שטוב דארף איך זיין אין שפיטאל מיטן קינד, יא דארף איך זיין אין שפיטאל מיטן קינד. יעצט איך ווייס גאנץ גוט איך האב נישט קיין כח צו זיין אויף א גאנצע נאכט, איך וועל נישט קענען, איך פאל שוין פון די כוחות שוין וואכן וואס איך בין נישט קיין, איך בין שוין נישט קיין מענטש, איך בין שוין א שאטן, אבער איך מוז דאך אבער טון וואכנאכט, האב איך געזאגט רבונו של עולם איך וועל נישט קענען זיין אויף א גאנצע נאכט כאטש ביז חצות, ביז חצות, איינס אזייגער איז חצות יעצט אין די טעג, וועל איך זיין ביז איינס אזייגער אין שפיטאל, האב איך באשטעלט אז די חסד זאל מיך נעמען איינס אזייגער, יעצט האסטו גערופן זאגן אז דו קענסט צוועלף דרייסיג, איז מיר געווען זייער שווער ווייל ווייל איך וויל בלייבן ביז חצות. האב איך געזאגט פיין איך שוין בלייבן אזוי, שפעטער האב איך געטראכט וואס חסד איז מיך עפעס שולדיג? חסד איז מיר שולדיג? האב איך דיך צוריק גערופן און איך האב געמאכט א חשבון אזוי, לאמיר זאגן אז דו וועסט מיך אויפפיקן א קוואדער צו איינס, איז כאטש די נעקסטע פופצן מינוט וועט מען כאטש זיין אין מאנהעטן, יא ביז מען זעט זיך ארויס פון דעם שטאט, וועל איך כאטש זיין אין דעם זעלבן שטאט פון דעם קינד צוזאמען, דאס איז געווען מיין חשבון. זאגט מיר דער אינגערמאן דו פארשטייסט? דאס איז שוין די איין מאל וואס כ'האב נישט דן געווען לכף זכות, כ'האב געזאגט נע, דער מענטש וויל סתם רייטן אויף מיר, ער וויל מיך נעמען, מען קען נישט וויסן, מען ווייסט נישט וואס א מענטש מאכט מיט, מען ווייסט נישט וואס טוט זיך ביי יענעם אינדערהיים, לאמיר דן זיין לכף זכות יעדן איד, דו פארשטייסט נישט יענעם, פאר דו משפט'סט און פאר דו זאכן.